Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte dolar ne olacak, altın ne olacak, gümüş ne olacak, euro Türk lirası ne olacak, sterlin Türk lirası ne olacak, bu konuları burada değerlendireceğiz. Gram altını yorumlayacağız, gram gümüşü yorumlayacağız. Ayrıca piyasalarla ilgili son dakika gelişmeleri gene videomuz içerisinde sizlerle birlikte olacak. Günün en önemli değerlendirmelerinden bir tanesi Prens Salman'ın Türkiye'ye gelmiş olması ve Prens Salman'la ilgili son dakika haberleri yine piyasaya düştü arkadaşlar. Son dakika haberlerinden Prens Salman'ın Türkiye'de bulunmasının nedenlerinden birisi hem ekonomik hem finans alanında bazı anlaşmaların Suudi Arabistan tarafından Türkiye ile yapılabileceği konusunda, tarım olsun, istihdam olsun, ekonomik anlaşmalar olsun, bu daldaki tüm gelişmelerle ilgili Prens Salman'la görüşmeler yapılacağı kesin olmamak koşuluyla bazı haber kanallarına düştü. Ben de sizlerle birlikte burada bunu paylaşmak istedim. Bizler teknik açıdan dolar kuruna, altın kuruna ve euro sterline bakacak olursak sevgili dostlarım, dünya üzerindeki enflasyonist baskının devam etmesi nedeniyle buralarda İngiltere'de gene son durum haberlerine baktığımız zaman enflasyonun zirvelerde, Avrupa bölgesinde enflasyonun zirvelerde olması dünya merkez bankalarının da harekete geçmesine sebep oldu. Yani bunlar artık faiz artışlarına devam edip bu enflasyonist baskıyı ülkeler üzerinde durdurmaya çalışıyorlar. Türkiye tarafında Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamalar vardı. Biliyorsunuz hep birlikte bunu izledik. Sayın Cumhurbaşkanımız enflasyonla ilgili mücadelede faiz silahının kullanılmayacağını, faizlerde beklentinin arttırılması yönünde olduğu fakat artık Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomi politikasında yüksek faiz döneminin sona erdiği ve faizlerde daha da aşağı yönlü ivmelenmenin yaşanacağını kendisi bizlere iletti. Tüm bunlar neticesinde şimdi biz dolar TL kuruna baktığımız zaman son videomuzda altınla ilgili de 600 lira olur mu şeklinde bir videomuz vardı. Dolar kurunda da 13 liralık seviyeler dolar kurunda gelebilir mi ile ilgili 2 tane video yaptık. Bazı arkadaşlarımız bu videolarla ilgili olumsuz düşüncelerini iletmişler. Ben bu arkadaşlarımıza tamamıyla saygı duyuyorum. Fakat sevgili dostlarım, benim bu videolar içerisindeki size teknik analizde anlatmak istediğim konu, bazı önemli destek seviyeleri gerçekten önemlidir ve bu destek seviyelerini takipte kalmanız gerekli. Şimdi dolarla hemen başlayalım. Ne demek istediğimi sizler de gayet iyi anlayacaksınız. Hem de bazı arkadaşlarımıza cevap niteliği taşısın. Fazla uzatmadan hemen girelim arkadaşlar. Bakın şurası 17 lira 20 kuruş seviyesi. Burası bizler için önemli bir destek seviyesidir. Ve bu destek seviyesi günlükte bizlerin takipte kalması gereken önemli seviye. Direnç bölgemiz bakın tam şuradan geçiyor. Ve buradaki direnç bölgemizde 17 lira 39 kuruş seviyesinden dolarda geçmekte arkadaşlar. Ve bu 17 lira 20 kuruş seviyesi üzerinde bu hafta bizler için 17 lira 39 kuruş üzerindeki kapanışları biz sizlerle birlikte takip edeceğiz demiştik. Ve çünkü bu 17 lira 39 kuruş haftalıkta ve günlükte takip edeceğimiz önemli direnç. Bu direncin üstüne aşımlar tekrardan dolar kurunda bizler için kısada 17 lira 85 kuruş civarına doğru yukarı yönlü hareketi getirecektir. Bakın 17 lira 85 kuruş buranın üst bantı. 17'nin kırılmasıyla birlikte buradaki 17 lira 85 kuruş seviyesine doğru günlükte bizler yukarı yönlü atakları 17-20 üzerinde kaldıkça yaşama olasılığımız oldukça fazla. Günlükte stokastiğe baktığınız zaman hala da aşırı alım bölgesinde seyreden bir stokastik izlemekteyiz. Şimdi haftalık bazda sizlere grafiğimizi açacağım ve haftalık bazda daha orta bazda dolar kurunu takip eden sevgili dostlarımız için ise önemli kritik destek bölgemizin de geçtiği bölge 16 lira 90 kuruş seviyesinde.
Burası haftalıkta 16.90 desteğinin önemi bizler için hem de stop olarak kullanabileceğimiz bir bölge olduğu için 16 lira 90 kuruş dolar kurunda önemli bir seviyedir. Burası aşağı yönlü kırılır ise dolar kurunda 14 lira 52 kuruş seviyesine kadar bir aşağı düşüş sizlerle birlikte yaşayabiliriz. Tabii bunun olabilmesi için yanlış anlaşılan konu tabii ki burada büyük bir ihtimalle 16.90 seviyesi altında henüz bir haftalık kapanış yaşamadık sevgili dostlarım. Bu olumsuz senaryoda bizlerin takip edeceği bir durumdur. 16.90 üzerinde bizler haftalık kapanış gördüğümüz sürece yönümüz yukarıdır. Bakın burası çok önemli. Burası çok amelli. Burası 16.90. Haftalıkta 16.90 seviyesi üzerinde kalındıkça ana hedef bölgesi dolar kurunda bakın arkadaşlar 18 lira 40 kuruştur. Burada dolar kurundaki dolar analizimizi yaptıktan sonra şimdi euroya sterline bakacağız sevgili dostlarım. Euro sterlin Türk lirasından sonra da altın ve gram altın, ons altın analizine sizlerle birlikte geçeceğiz. Evet, euro Türk lirasını takip eden sevgili dostlarımız için 18 lira 10 kuruş seviyesinden geçen bölge bizler için artık bir destek bölgesi. Günlükte takip edeceğimiz bir destek. Yukarıdaki önemli direnç bölgesi de euroda 18 lira 39 kuruş bölgesinden geçen alan olacaktır. 18.39 bizler için ilk önemli direnç bölgesi. 18 lira 10 kuruş üzerinde günlük kapanışlar devamı halinde ise Euro Türk lirasındaki hedef bölgemizde kısada 18 lira 57 kuruş bölgesini bize göstermekte. Euro'yu takip eden sevgili dostlarımız için ilk önemli destek bölgesi 18 lira 10 kuruş seviyesinden geçen alan. Haftalık bazda Euro Türk lirasına baktığımız zaman arkadaşlar haftalık bazda Euro Türk lirasını sizlerle birlikte açalım. Bu orta bazda Euro Türk lirasını takip eden sevgili dostlarımız için geçerli. Burada da gene bizler için Euro Türk lirasında dikkatli bir şekilde takip etmemiz gereken en önemli destek bölgesi nereden geçiyor diye bakacak olursak haftalık bazda sizlerin takip etmesi gereken Euro'daki 18 lira 58 kuruş civarından geçen alan. Düzeltiyorum 17 lira 80 kuruş civarından geçen alan. Bu 17 lira 80 kuruş orta bazda Euro'yu takip eden sevgili dostlarımız için önemli bir bölge ve stop bölgesi olarak da kullanılabilecek bir alan olarak takipte kalınılmalı. Euro bölgesinde Christine Lagarde'ın yapmış olduğu faiz artırımlarını artık Temmuz ayıyla birlikte başlayacağız söylemlerinin ardından bizler yukarı yönlü seyri atakları sizlerle birlikte zaten izliyoruz. Euro'da da 18.39 buradaki yakından izleyeceğimiz bir direnç ve onun üzerinde de gene bizler için arkadaşlar 17 lira 80 kuruş üzerinde kalındıkça en önemli yakından takip etmemiz gereken direnç diyelim bölgesi 19 lira 10 kuruş bölgesinden geçen alan olarak takipte kalınılmalı. Euro'yu takip eden sevgili dostlarımız için. Burada da en yakın direnç bölgesi olarak haftalıkta 19 lira 10 kuruş seviyesinden geçen alan olarak gözükmekte. Euro'da da 18 lira 10 kuruş seviyesi üzerinde kalındıkça burada günlük kapanışlar görmeye başlamamız ve devamıyla birlikte de Euro'da da yön şu an için yukarı yönlü seyrini devam ettirmekte. Sterlin tarafına hemen bakalım. Sterlinde bizler için önemli seviyeler ve bölgeler hangi alanlardan geçiyor? Evet, sterlin Türk lirasına baktığımız zaman arkadaşlar sterlinde de 21 lira 30 kuruş seviyesi önemli bir seviye. Burada yakın takipte kalmamız gereken en önemli destek bizler için 21 lira 16 kuruş seviyesinden geçen alan. 21.16 sterlindeki önemli destek bölgemiz ve onun üzerinde 21.16 seviyesi üzerinde kalındıkça arkadaşlar bizler sterlinde 21 lira 50 kuruş seviyesi yakın takibimizde olacak.
21 lira 50 kuruş seviyesi üzerine sterlinin atması da bizleri 21 lira kısadaki 71 kuruş ana hedef bölgesine doğru sterlinde yukarı yönlü taşıyabilir. O yüzden sterlinde takip edeceğimiz en önemli seviye ve destek bölgesi olarak da 21 lira 16 kuruş seviyesini dikkatli bir şekilde takipte kalmamızda fayda var diye düşünmekteyim. Bunu günlük kapanışlardan sterlinde takip edebilirsiniz. Çünkü bu seviyeler sizler için de önemli seviyeler olacak sevgili dostlarım. Uzun bantta sterline aylık bantta baktığımız zaman da sterlinde arkadaşlar bizlerin önemli bir hedef bölgesi 24 lira 27 kuruş seviyesinin asıl ana hedef bölgesi olarak sterlinde gözüktüğü unutulmamalı. Burada gene en yakinen takip etmemiz gereken bizlerin destek bölgesi olarak en yakındaki destek bölgemizde sterlinde 19 lira 33 kuruş civarından geçen alan. Buradaki EMA'ların yukarı değerlerinin oldukça aşağıda kaldığı da unutulmamalı. O yüzden biz de sizlerle birlikte yakinen takip ediyoruz. Aşağı yönlü hareketlerde mutlaka dikkatli olunulması ve 20.68 bölgesinden geçen önemli destek bölgesi de aşağıya kırılması durumunda mutlaka burada da bir stop bölgesi olarak kullanılabilecek alan olarak sterlinde takip edilmeli diye düşünmekteyim. Kısadaki sterlin hedefi 21 lira 71 kuruş olarak gözükmekte. Daha orta vadede diyelim arkadaşlar. Sterlin takip eden arkadaşlar da 24 lira 27 kuruş civarındaki ana hedef bölgesini yakın takipte kalabilirler. Gram altın tarafına hemen geçelim. Gram altında önemli seviyeler bizler için takip mesafeleri veya seviyeleri şeklinde yorumlayacak olursak gram altında 982. Burayı da günlükten alalım arkadaşlar. Günlükte bizler için önemli kritik seviyeler. Bir kere 1030 seviyesi bizler için önemli bir destek haline gelmiş durumda. Bu 1030 direncini yakından takip edeceğiz. Onun altındaki 1000 TL'den geçen bölgede bizler için önemli bir destek konumunda olan alan. Yani 1000 lira üzerindeki kapanışlar olduğu sürece burada en yakın 1043 seviyesi gözüküyor hedef olarak. 1000 lira 1043 aralığı kısada sterlin takip eden sevgili gram altın takip eden sevgili dostlarımız için önemli seviyeler. 1030 önemli bir bölge kısada ve altındaki 1008 desteği gene gram altında önemli. Bu 1000 lira seviyesinin altında haftalıkta gram altın tarafına baktığımız zaman gene orta vade gram altın takip eden arkadaşlarımız için en önemli ve stop bölgesi olarak takip edilecek alan da arkadaşlar 982 bölgesinden geçen alan. Yani bu 982'ye kadar bir geri çekilme gram altında görmemiz bunun bir düzeltme hareketi olarak algılanması gerektiği. Tabi bu 982'ye düşecek diye de bir kayda yok. Ona en yakın destek gene 1008 bölgesinden geçen bir destek bölgesi var. Ara destek bölgesi. Kısada 1043 ana hedef bölgesi hala devam ediyor. 982 üzerinde haftalık kapanışların devamı da 1060 seviyesinden geçen bölgenin hala da gram altında ana hedef bölgesi olarak takip edilmesi gerektiğini bizlere gösteriyor. 982 bizler için niçin önemli? Sevgili dostlarım çünkü 982 altında sarkmalarda bizler sizlerle birlikte ilk etapta 956 seviyesinden geçen aylık kapanışı takipte kalırız. Ve onun altında da 852 TL civarlarına doğru düzeltme hareketi hızlanır. O yüzden 982 bölgesi bizim için gram altında önemli. Bu seviye üzerinde kaldıkça da gram altında herhangi bir korkulacak durum yok. Burada ana hedef bölgesi 1060 TL civarlarındaki bölge hala da takibimizde olacak. Ons altın tarafına da hemen geçelim. Ons altın takip eden sevgili dostlarımız için. Evet, ons altında 1833 bölgesi bizler için önemli arkadaşlar. Ons altın takip eden arkadaşlarımız 1833 günlük kapanışlarda bu seviyeyi takipte kalacaklar. 1833 üzerindeki kapanışların gelmesi devamı halinde de
bizler 1860 dolar seviyesini kısada ons altında takipte kalırız. ABD'nin baskıları, Fed'in baskıları ons altın üzerinde etkili olmaya devam ediyor. Fakat burada da bir 1805 yükseliş kanal aralığı gene ons altında oluştu. 1805 üzerinde kalındıkça da 1877 tekrardan ons altın için bir ana hedef bölgesi olarak düşünülebilir. Burada en önemli stop bölgesi olarak korunacak alanda 1805 bölgesinden geçiyor. 1805 ana bandı üzerinde kalındıkça 1877 denemeleri ons altında devam edebilir. Tekrardan olumlu bir duruma geçebilmek için de ons altında 1877 dolar seviyesi üzerinde bizler sizlerle birlikte kapanışlar görmemiz gerekli ki ons altında 1900 dolarlar, 2000 dolarları tekrardan konuşabilmemiz için arkadaşlar. O yüzden bunlar önemli seviyeler olacak ons altın ve gram altın takip eden arkadaşlarımız için. Gümüş tarafına geçelim hemen, gümüş takip eden arkadaşlarımız için de. Gümüşte beklenen hareketler, daha doğrusu beklediğimiz hareketler bizler için henüz görülmüş değil. Fakat gene gümüşte dediğim gibi bu seviyeler çok ucuz seviyeler. Bu seviyelerin gümüş tarafında etkili bir hal alabilmesi için de 21 dolar seviyesi bizler için önemli. Bunu sürekli sizlerle birlikte takip ediyoruz. Çünkü bu 21 dolar seviyesi üzerinde kalındıkça gümüşün ons bazında hareketlerini tekrardan toplayacağı ve 23.80 dolar hedefine doğru gümüşte yukarı yönlü hareketlerin devam edeceği de unutulmamalı. Çıkarma maliyetleri, dünya üzerindeki enflasyon fiyatlarının emtia fiyatları üzerine henüz yansımış olmaması da hesaba katıldığında arkadaşlar gümüşte bizler ilerleyen dönemlerde 43 dolarlı seviyeleri de göreceğimiz yatırım tavsiyesi olmadan bunu da dile getireyim. Benim tamamen kişisel görüşümdür. 43 dolarlar seviyesine doğru gümüşte yukarı yönlü hareket görülecektir. Fakat bu Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle bu geçmişte de bakıldığı zaman savaşlar döneminde altın ve gümüşün, ons bazlı altın ve gümüşün düşük seviyelerde olduğu, yani bir düşüş seviyesi içerisinde olduğu, savaşın sona ermesiyle birlikte altın ve gümüş ons bazlı ürünlerin yukarı yönlü hareket ettiği görülmekte. Yani bunun fiyatlanması daha sonradan yapılmakta. Bunu araştırdığımız zaman bazı merkez bankalarının arkadaşlar savaş dolayısıyla buradaki altın ve gümüş tutarlarını daha ucuza kapatabilmek amaçlı olarak böyle bir strateji yaptıkları geçmişte görülmekte. Şu an itibariyle bizler de acaba Rusya-Ukrayna savaşıyla birlikte bu türden gelişmelerin baskılamanın altın ve gümüş tarafında olacağını varsayarsak buradaki olayların durulmasıyla birlikte altın ve gümüşte tekrardan ons bazlı altın ve gümüşte yukarı yönlü hareketlerin geleceği de unutulmamalı diye düşünmekteyim. Ons bazlı gümüş baktığımız zaman şu an itibariyle de oldukça ucuz seviyelerde kalmış bir ürün olarak gözükmekte. Gram gümüş tarafında baktığımız zaman gümüş TL tarafında 11 lira 80 kuruş desteği çok önemli. Çünkü buradaki desteğin orta bazdaki asıl ana hedef bölgesi 13 lira 20 kuruş civarından geçen alan. 11.80 üzerinde gram gümüş hala günlük kapanışlarına devam etmesi arkadaşlar, burada bizlerin 13 lira 20 kuruş civarındaki ana hedef bölgesini yakinen taze tutmakta diyelim. Burada bir ara direnç bölgesi de gene 12 lira 10 kuruş seviyesinden gümüşün gramında geçmekte. Ama buradaki 11 lira 80 kuruş seviyesi üzerinde kalmayı başarabilir. Aylık kapanışı, haftalık kapanışları da bu 11 lira 80 kuruş üzerinde yapmaya devam edebilir ise gümüşün gram tarafı, gümüş TL'de 13 lira 20 kuruş hedefine doğru yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecektir diye düşünmekteyim. Tabii bu kısadaki ana hedef beklentimiz, bakalım bu bölgelerdeki ve dünya üzerindeki merkez bankalarının ekonomi okumaları
neticesinde de yukarı seviyeleri tekrardan test edebileceğiz mi? Bunu da göreceğiz sevgili dostlarım. Evet, sizlerle birlikte altın tahminlerimizi, gümüş tahminlerimizi 2022 yılı içerisinde nerelere kısa orta vadede gidebiliriz? Euro tahminlerimiz, sterlin tahminlerimizi, gram altın ve gram gümüş tahminlerimizi, dolar Türk lirası tahminlerimizi burada yaptık. İnşallah videolarımız hoşunuza gidiyordur. Videolarımızı paylaşır ve beğenilerinizi eksik etmezseniz de çok seviniriz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.